Comment passer problème hydraulique avec Airbus A330. Hop. On va calibrer et c'est parti. On a mis le pied, on va sortir les volets, le contrôle au sol est très facile. Espérons qu'on n'aura pas de problème de frein. Hop. On va faire ici. On sent que le contrôle des virages est assez dur. Après du décrochage. On est pas mal du tout pour se poser, on amorce une descente tranquille. On n'a pas de vent, c'est de la rigolade. C'est ok, le train est sorti entièrement. « 1000 mètres. Les plus difficiles licences pour moi c'est moteur en feu. J'essaierai de vous faire une vidéo. 500 mètres. 400 approaching minimums. 400. 300 minimums. Attention, je vais mettre au 200. 200. Merci. 100. 50, 40, 30, retard. Ça c'est parfait. Petit freinage simple. Et la licence est accordée sans problème.